Snăn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi anai kơmơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ruă ruih. Mthưr kơ tar ƀar mơnuih kiăng kơ ƀuh lĕ thâo klă kơ tơlơi phiăn. Yua anŭn tơlơi phiăn kơ ră anai ană mơ̆ng tơñar ƀuôn sang ta lĕ lu, lu kơ tơlơi kơƀah. Dŏ lu hăng tơlơi rŭng răng, dŏ lu hăng tơlơi huĭ hyưt, yua dah abih bang bruă ta ka ta ƀuh pơñen thâo klă ôh. Yua anŭn tơlơi ră anai ta tơlơi phiăn ƀuôn hơkŭm abih bang bruă kiăng mơdah laih dơ̆ng mthưr kơ pô čar ƀơi ngă soh kơ tơlơi phiăn. Yua anŭn met wa ah, kơ tơlơi anai mơi mâo pơdah đĭ ñu mơi brơi tơ ih ƀuh tơlơi boh hră pơtlôn. Amăng laptop anai kâo brơi tơ ih ƀuh. Yua anŭn boh hră anai lĕ ñu čih ƀu djơ̆ riêng čih sa kơ čar Mi, ƀôdah čar Việt Nam, ƀôdah ñu čih tar ƀar mơnuih hơdip lŏn ala anai khŏm mâo tơlơi phiăn kơ anai. Yua anŭn tơlơi phiăn anai pĭt ñu tơ ñu ngă lĕ. Tơlơi phiăn anai lĕ hmâo sa čô luật sư Anh, người Anh ñu. Ñu pơdưm kơ tơlơi phiăn anai lĕ năm 1961. Ñu kiăng thực hiện kơ bộ luật anai lĕ čar hlơi ka ƀu ngă ôh tơlơi phiăn. Yua anŭn tŏ mơ̆ng anai pơanăp met wa ah. 4 tháng 3 anai, lĕ thực hiện tŭm klŭm abih bang brơi čar ƀơi ñu mơdar, ñu pơdah, abih bang hơdră. Yua anŭn kâo kiăng răk tơlơi Yuan biă met wa ah, anŭn akŏ ñu lĕ, jing abih bang ñu yap, akŏ ñu ân xá quốc tế ñu lĕ. Anŭn arăng pơhiăp Yuan ân xá quốc tế anai ñu ta mĭn ân xá ƀing dŏ sang krư̆ yơh, anai ân xá anai yơh. Ih ƀuh boh hră anai met wa. Anŭn ñu yap ñu pơhmutu. Điển hình ví dụ anai lĕ, ñu yap mă sa čô, sa apui. Apui Hlin, lĕ mă hrĕ sô čual. Hơget anŭn ih ngă ñu anai. Ih ngă ñu lĕ abih bang bruă. Pơhmutu ñu lĕ, minh họa ñu lĕ, kiăng pơhmutu ñu mơnuih. Kiăng thâo krăn tơlơi bơngač samơ̆ hmâo hrĕ sô čuăt hĭ ƀu brơi kơ hmâo tơlơi rơngai ôh. Ƀu hmâo pha ria lơi ñu dưm tơlơi phiăn anai met wa. Kơ rĭm čô mơnuih, brơi ih ƀuh klă. Anŭn anai tui kâo pô đưm đă hlâo kâo dŏ mơ̆ng kâo lăng báo an ninh tăm lĕ, báo thủ đô tăm lĕ, ƀuh arăng čih ân xá, đặc xá kâo mơak kơ kâo mĭn lĕ djơ̆ kâo yơh. Yua anŭn tơlơi anai ân xá anai lĕ ñu pơhmutu tar ƀar mơnuih. Wăt ƀing đaŏ, wăt ƀing dŏ sang krư̆, wăt ƀing dŏ pơngao, wăt ƀing mă bruă kơnuk kơna. Ñu khŏm brơi rơngai kơ ană ƀuôn sang. Yua anŭn anai. Anŭn anai kâo răk biă jơlan met wa ah, kơ tơlơi Yuan anai. Ñu yua ân xá quốc tế hoặc tổ chức, ñu yua ân xá quốc tế, viết tắt ñu yua AA, là một tổ chức phi chính phủ quốc tế đặt ra mục đích bảo vệ tất cả quyền con người đã được trình trong nêu ra trong bản tuyên ngôn quốc tế nhân quyền và các chuẩn mực quốc tế khác. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh ta ƀing abih bang ră anai ta lĕ, ta lăng mơ̆ pơhiăp anai lĕ ân xá ƀing sang krư̆ gơ̆ anai lah, ñu lĕ anŭn ta lĕ. Ƀu djơ̆ kơ mơnuih bruă kơđi čar ôh. Samơ̆ abih bang pơ anai lĕ ñu bruă truh kơ kơđi čar met wa hŏ, truh kơ ƀing Yuan. Truh hăng ƀing ñu dŏ ngă ka ƀu ngă kơ tơlơi phiăn tŭ ơ anai lĕ arăng sơngă ih. Arăng kiăng pơdah kơ abih bang rĭm čar, brơi thâo kơ čar tơlơi anai. Yua anŭn brơi thâo kơ tơlơi anai hiư̆m kơ tŭ yua. Brơi thâo kơ tơlơi anai lĕ, abih bang mơnuih ka ƀu hmâo tơlơi rơngai, lĕ ka hmâo tơlơi đaŏ, lĕ ka ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Wăt ƀing mơnuih tị nạn, wăt mơnuih sang krư̆ mơnă, wăt mơnuih dŏ kơnăp tap, wăt mơnuih lŏm ta. Kơ tơlơi phiăn anai. Yua anŭn ƀuh lŏn čar ƀơi ñu ka ngă, anŭn arăng ngă kơ ñu. Brơi ngă mă mơ̆ng hrơi anai. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai dơ̆ng. Ân xá quốc tế được ông Brisson, luật sư người Anh, thành lập năm 1961, và những thành lập bộ luật để thực hiện quyền con người được sống. Ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ chuyện hai sinh viên người đào tạo, ñu abih bang bruă, mă bruă tơ ñu lĕ pơala kơ brơi tơ ih thâo. Mă bruă kơ tŭ yua. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai dơ̆ng. Hăng tơlơi phiăn mơ̆. Ană mơnuih kơ hmâo tơlơi hơdip. Yua. Yua hơget lĕ, amăng tơlơi phiăn lăm ană mơnuih hmâo tơlơi hơdip. Điều 2 anai ñu lĕ, điều liên quan đến tù chính trị. Tuy nhiên, với thời gian, tổ chức đã nhiều mở rộng sứ mạng để thoát khỏi vì những nạn nhân của các hình thức vi phạm nhân quyền khác. Không chỉ vì những tù nhân lương tâm, riêng trong năm 2000, Ân xá Quốc tế đã hoạt động nhân danh 3.685 cá nhân và được cải thiện được điều kiện của tù nhân lương tâm trong hơn một phần vừa qua. Nhưng hiện tại, trong nước Việt Nam đã thực hiện những điều lệ không mong muốn với quốc tế. Yua tơ anŭn mĕt wa, ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ. Điều lệ hiư̆m pă, ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơ quốc tế lĕ, Việt Nam ñu ngă ră anai. Tơdah ñu nao ƀăng sang krư̆, ñu pơtlaih ƀing, ñu iâu ma túy giết người anŭn. Lĕ tù nhân lương tâm hmâo ôh. Ƀu dah ñu nao bộ luật ñu iâu quyền con người được sống lĕ, người dân lĕ Việt Nam. Lĕ kăn hmâo tŭ yua lăm mơh. Lĕ tơdah ñu nao, ñu iâu tôn giáo, ƀai jai, tai tên mĕt wa. Yua tơlơi anŭn mơi pơdah đĭ rup kơ brơi, tơlơi boh hră. Tơ ih lăng pơñen ƀuh pơklă kơ abih bang hơdră kơ tơlơi ngă. Yua anŭn mĕt wa. Anai kơ tơlơi čun ñu iâu anai, tù nhân lương tâm là một thuật ngữ được đặt ra bởi các nhóm đấu tranh cho nhân quyền thuộc tổ chức Ân xá Quốc tế trong đầu năm thập kỷ trước. Thuật ngữ này có thể đề cập đến toàn diện những người đang đấu tranh, kể cả trong xã hội, ở nhà tù. Abih bang bruă ră anai arăng kiăng abih kơnuk kơna kơ Yuan anai lĕ, abih ñu mơthưr lĕ abih bang bruă ƀu djơ̆ ñu thực hiện kơ bruă amăng sang krư̆ ôh, lĕ abih bang wơ̆t ƀing pơrơngiao. Hlơi pơrơngiao ră anai mĕt wa? Anŭn ta thâo kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do lập hội. Ƀu hmâo ôh. Lĕ tơ̆ng quyền ih, ih kiăng ih ƀu hmâo, ñu brơi. Quyền ñu hiư̆m pă quyền tơ ñu, ñu brơi kơ ană ƀôn sang anai, đi thưa về trình. Quyền ñu anŭn. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ ñu mơ̆, ñu pơhiăp, ñu cam kết hăng arăng lĕ là Việt Nam có tự do tôn giáo, tự do nhân quyền, tự do thông tin, tự do báo chí, tự do lập hội lĕ ñu lĕ. Hiam mă ih luật ñu mĕt wa. Samơ̆ hrơi anai lĕ arăng tơmă luật arăng brơi ñu thực hiện kơ bộ luật anai. Người Anh anai. Bộ luật của nhân quyền anai thực hiện ân xá toàn diện kơ bộ luật anai. Yua anŭn kâo brơi ih lăng rup dơ̆ng mĕt wa. Pap ñe kâo brơi ih dah rup, mơi pơdah brơi ih rup ƀuh klă. Thâo pơñen kơ tơlơi hơdră anai. Rup anai hiư̆m pă lĕ, brơi ih ƀuh lăk klă. Tơ anŭn. Lĕ dơ̆ng ih lăng rup kơ tơlơi ñu kơtư̆ juă ƀing kơ pôl đaŏ kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Anai lĕ anai, ih thâo lĕ rup anai ih ƀuh yơh. Rup anai lĕ Ama Wơ̆n. Siu Un ñu iâu. Tin Lành Đêga chỉ mang lại bất hạnh, đau khổ. Báo Công an Nhân dân điện tử ñu iâu anai, ih ƀuh yơh. Yua tơ anŭn kơ̆t lĕ. Ană ƀôn sang ta lĕ ngă tơ ñu lĕ. Ană Ama Wơ̆n anai lĕ nao krư̆ hrŏm ƀing mơi pă anih Nam Hà kiăng mơnŭn ñu nao Thanh Hóa. Yua anŭn mĕt wa. Tui ñu čih ih ƀuh anai, chúng tôi có cơ hội gặp và được nghe chính người từng trong cuộc kể về bản chất xấu xa của cái gọi là Tin Lành Đêga và những đau khổ bất hạnh. Ih ƀuh yơh. Mà tà đạo này mang đến cho người dân. Anai ta ƀuh ta ka thâo hlơi kơ tà đạo kơ ta ñu tui ƀing Yuan yơh tà đạo mĕt wa. Ƀuh yơh, pơhmâo ƀing ih lăng ih mĕt wa ƀôn sang plơi pla. Ñu lĕ kơ mơnuih mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ, ñu lĕ ta tà đạo anai. Lĕ ta kẻ xấu anai. Tơdah ta kẻ xấu ta anai sua lĕ lŏn ñu pơ Hà Nội dih. Ih lăng yơh. Kẻ xấu hmâo yơh ta nao krư̆ tơ ñu. Hmâo mă čơ kĭ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta kĭ nao krư̆ ƀing tơ ñu thơ. Ƀing ñu tham nhũng. Krư̆ Hoàng Anh Gia Lai thơ, krư̆ Nguyễn Xuân Phúc thơ, krư̆ ană biă ñu hmâo mơ̆. Tơlơi anŭn ƀu hmâo ôh. Yua tơ anŭn anai dơ̆ng. Ih ƀu thâo klă anai, ñu răk anŭn tin tơlơi pơhing kơ ñu anai. Niềm tin mù quáng ñu lĕ phải trả giá, ih ƀuh yơh. Ñu lĕ ta lĕ niềm tin mù quáng. Chính tơ ñu mù quáng. Abih bang bruă kơ tơlơi soh tơ ñu ngă, hăng tơlơi mơdĕč mơdar mplư kơ ană ƀôn sang lĕ Siu Un kơ soh. Siu Un ƀu hmâo soh ôh, mơ̆ng anŭn wơ̆t kâo, kâo hmâo soh ôh. Đối với quyền con người được sống không bao giờ sai trái anai yơh, ih cuộc sống. Yua anŭn mơ̆ng tơlơi tuyên ngôn, tuyên bố leh, thế giới anŭn pơdah leh. Tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng, ñu anŭn yơh lĕ. Ñu răk mơ̆ kơ tơlơi anŭn, Hồ Chí Minh đọc bài anŭn. Ƀu djơ̆ anŭn boh hră, ƀu djơ̆ boh hră ƀing ñu, ñu ƀu hmâo boh hră, boh hră Mi kơ anŭn. Samơ̆ ñu đọc anŭn lĕ, ñu pơgang ană ƀôn sang ñu pô. Yua kiaŏ đŏk Prăng gơ̆ mĕt wa, lĕ Prăng tŭ juă tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng, không ai tước lấy quyền ấy. Ih ƀuh, chính ñu ih tước lấy quyền ta, cuộc sống ta, đất đai ta, nhà ở ta mĕt wa. Ih ƀuh klă. Tơlơi ñu pơdah kơ Siu Un kơ anai lĕ ih ƀuh mơ̆. Những ngày tháng 4, ñu yua vùng, ñu yua anŭn, vùng Chào, vùng kơ anai, Chào Lưu Phú Thiện, tỉnh Gia Lai, nóng như thiêu đốt, đang vào mùa thu hoạch lúa nên hầu hết bà con đã ra đồng, hoặc ai sống được thì lên rẫy làm cỏ mì nên phải qua ba lần hẹn và chờ sự giúp đỡ của các cán bộ, cán bộ ƀlŏr kơ anŭn ƀing Yuan asâo klin anai. Yua lah kơ can thiệp bruă tơ gih anŭn. Yua anŭn tơlơi anai kơ abih bang bruă kơ ñu ngă anai ih ƀuh ah. Tơ ñu pơhiăp, tơ ñu ƀlŏr, ñu ƀlŏr ƀơi ană mơnuih, ƀlŏr ană ƀôn sang, ƀlŏr ƀing tui mă wơ̆n kơ anai, ƀing tui sang krư̆ ƀu khĭn pơhiăp anai anai. Ƀlŏr ƀing mă ruen kơ anai, ƀing ƀu khĭn hiăp anai anai. Ƀlŏr ƀing sư hanh kơ anŭn, ƀing anŭn kơ hmư̆ yơh. Ih ƀuh yơh. Ƀlŏr lu ñu ƀlŏr pơkŏn dơ̆ng. Tơm ƀing tui sang krư̆ tơ hơkâo anai, kơ tha kâo tŭ Việt Nam ñu ƀlŏr anai mơ̆. Anŭn. Pơdah ƀơi rơngiao khĭn mơ̆ ñu ƀlŏr tơ mĕ anai, ñu hmâo ƀlŏr ôh ñu lĕ, ƀing ñu hmâo soh ƀu hmâo tôn giáo ôh ñu lĕ ƀuh yơh. Sang arăng hmâo tôn giáo, arăng mơnuih tơlơi đaŏ, ƀu mŭt hăng tơ ñu ôh. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn kâo brơi ih ƀuh rup tơlơi ñu ngă sat ană čar kơmar ƀôn sang ta ih lăng ih đôč anai. Anai. Lŏn ta plơi ta lĕ mă krư̆ ta lĕ ih ƀuh yơh, rup anai, ih ƀuh yơh. Tơm ană mơ̆ng tơña Đêga ta anai. Ih lăng ih mĕt wa. Ƀu hmâo tơlơi đăp năng sa mơta hơget ôh. Tơ anai. Ta đaŏ kiăng kual hơjăn. Ñu lĕ ta đaŏ. Ta lĕ ñu ƀơ̆ng lŏn. Ñu lĕ ta pơkơdơ̆ng kơ ñu. Tơ anai ƀing gŏp kơ soh tơ sang krư̆ anai. Mă tướng kơ anai, lu ơi khu, ƀing mă. Nĭ kơ anai, ơi khu kơ lu gŏp kơ pă mơ̆ čô anai krư̆ kơ ƀuh yơh. Anai djă kơ ƀang anai. Tơ anai, ñu ngă kơ ta ƀuh yơh. Pơ ƀing ñu ƀơ̆ng ngăn, ƀơ̆ng prăk sĭ, ƀơ̆ng lŏn, ƀơ̆ng prăk ană ƀôn sang plơi pla ƀuh ôh. Ta lĕ ñu tơm tơ anai ta. Yua anŭn mĕt wa. Lĕ anai dơ̆ng, ƀuh mơsĕ mơ̆, ih ƀuh laih. Anai dơ̆ng ană mă yêm kơ ka glĕ lĕ mơ̆ gơ̆ anai. Anai mă măp anai glĕ mĕt wa. Ih lăng, sư tơ gơ̆ tơ anai. Lăng ta. Pơ Yuan ñu ƀuh mă sư điển hình tơ anai ƀuh ôh. Yuan ñu pơtlĕ lŏn mơnuih, pơdjai lŏn mơnuih. Lu mơta ngă ta ƀuh ôh. Čơrê ta ƀuh. Dah lĕ rup. Pơ ñu lĕ ñu dân tộc thiểu số ñu anŭn. Hơget ñu huĭ kơ ta lĕ. Yua anŭn ñu huĭ ta hmâo lŏn mĕt wa. Yua anŭn. Mơsĕ anŭn mĕt wa, kâo pơdah anŭn ih ƀuh laih, kâo bơni kơ abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, tơlơi pơhing anai lĕ kâo mơthưr, kơ tar ƀar anih ta ƀuh plơi, brơi ih ƀuh klă, tơlơi Yuan tĕč mơdar. Hăng tơlơi mplư, ră anai đưm đă ră hlâo ñu tui mplư, ră anai ñu tui mplư kơ ră tơ̆ng tah. Ră anai arăng tŭ mă bruă tơpul kơ mơi tŭ mơthưr, grăp hrơi mông grăp lĕ. Abih bang, mơi hmâo huĭ kăn wơ̆t oanh kơ ñu lĕ mơ̆. Yua dah bruă hăng tơlơi sĭt, ƀu djơ̆ bruă anai sua lŏn Hà Nội. Ƀu djơ̆ bruă mơi krư̆ pơdjai tơ ñu ôh, mĕt wa. Yua anŭn ta nao hơbĭt ƀĕt jơlan. Abih bang anăm lăng ôh tơlơi ñu pơhiăp. Brơi tơ ih thâo lăng kơ bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn ayŏng adơi. Tơdah lĕ ôh sem gru, sem gru ta hmâo laih. Ƀu djơ̆ ƀu hmâo ôh. Lŏn ta hmâo laih, sem gru, gru ta hmâo laih. Sem ñu sua mă ră anai mĕt wa. Mơi pơdah sem gru, kơ rơman hmâo mơ̆, sem gru kyâo pơkal hmâo mơ̆, sem gru pơtŭ, tlâo asar pơtŭ, pơnŭk phrâo đưm hmâo mơ̆. Mơi hmâo abih mơ̆. Ră anai dơ̆ng sem gru mơčăm dơ̆ng pơđĭ dơ̆ng lah hmâo dơ̆ng mơ̆. Ti lăn kơ biăk min kơ nao. Anŭn anai mĕt.